Jual itu tanganmu sebelah kepada saya, saya nilaikan harganya 1 juta. Aga naseng ro anak burane, wah, sembarang to idi bela. Manang kelo sitelli jarikku cawali 1 juta. Aga pale upake matu. Makkeda siro to panrita kedae, makkutu pale dua-dua, wajai 2 juta. Kada seddi lagi de ulle balui, apalagi dua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khauf. Wa qala aidan, ma asaba min musibah illa biiznillah. Sadaqallahul azim. Saudara kaum muslimin dan muslimah, jamaah Isya, tarwih dan witir yang insya Allah mammagi-magi engka riamasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memperbanyak ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bersalawat kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak salawat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melo ipaha sibawa madeceng makkeda, ri tungke-tungke idi engkaki tuo ri sellebo'na tanae, mustiki nacoba nauji Puang Allah Ta'ala. Setiap diri manusia hidup di alam dunia ini tidak luput dan tidak lepas dari yang namanya ujian dan cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Dalam kehidupanmu itu Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menguji dan memberikan cobaan kepada kita. Aja na makkeda idi, Pak. Nabi dan Rasul saja, kekasih Allah, utusan Allah, semuanya itu mendapatkan halangan, mendapatkan ujian dan cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ri wettunna furana alena nalabeki yasengnge ujian atau cobaan, Allah Subhanahu wa Ta'ala tinggikan derajat mereka, dipatanrei derajatna pole Puang Allah Ta'ala, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko mabbicaraki yasengnge ujian dan cobaan, pasti anrasa-rasangi yang ngerang. Yang namanya ujian dan cobaan pasti penderitaan yang terlintas dalam diri kita. Na ri wettunna natujuki yasengnge musibah, ri wettunna napoleki yasengnge ujian dan cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, manusia itu terbentuk dua karakter dalam menghadapi yang namanya ujian. Engka tau natuju yasengnge musibah, diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masenna pappaneddinna tarimai. Dia tenang, nasabbaraki alena. Bahkan tidak jarang kita lihat, hampir mereka menikmati ujian yang Allah berikan. Di sisi lain, engka to tau ri wettunna natuju yasengnge musibah, nakenna paccoba pole Puang Allah Ta'ala, liwa ita anrasa-rasangenna. Seakan-akan tidak pernah dia bahagia dalam kehidupannya. Menderitami bawang narasaka. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya sekarang, fekkogiro carata ri wettutta natuju yasengnge musibah? Naujiki, nacobaki Puang Allah Ta'ala, naweddikki aleta tennang, Bisa kita sabar dan bisa jadi kita bisa menikmati yang namanya ujian dan cobaan itu. Pekkugi carana? Sekira-kira ada beberapa hal. Yang pertama, ipahangi makkeda sininna agi-agi kejajian dalam kehidupan kita ini, apapun bentuknya, bahagiakah, bersedihkah, dan lain sebagainya, anu manyameng ga, anu de'na manyameng ga, kita pahami, kita yakini, ma asaba min musibah illa bi iznillah. Semua yang terjadi dalam kehidupan kita ini, baik itu suka dan duka, apalagi musibah, parellu ipahangi makkeda tidak ada terjadi tanpa dengan illa bi iznillah, kecuali itu izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna ada, yakko nakennaki natujuki musibah, itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sadarkan diri, ipahangi makkeda, pasti engkaro akkattana Puang Allah Ta'ala nalakka paccoba. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, yakko meloi ipassabbara aleta ri wettutta natuju yasengnge musibah. Yang kedua yang harus kita lakukan adalah lihat apa yang Allah sisakan kepada kita dan jangan melihat apa yang Allah ambil dari diri kita. Aja tai-tai, aja taita yero, aja tapikkiri yero nalai Puang Allah Ta'ala, Pak. Tapikkiri iyarega taite aga nasesakki Puang Allah Ta'ala. Ini ada sebuah kisah, Pak. Engka seddi cerita. Engka seddi anak burane, Pak. Mate tomatoanna, Pak. Ibu dan bapaknya meninggal. Na anak cale-ale alena. Tapi ibu bapaknya meninggal, dia meninggalkan harta warisan yang melimpah. Seiring waktu berjalan, bertumbuh dan berkembang ini anak muda, Pak. Dia royal dan dia foya-foya, menghabiskan seluruh harta warisan yang ditinggalkan orang tuanya. Yang pada akhirnya, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala takdirkan dia jatuh bangkrut. Kasi-asi alena, Pak. Na ri wettunna kasi-asi, Pak, nappi de'pa namaitta kasi-asinna, pappadani alena orang termiskin di dunia. Nasenni alena orang yang paling terhina. Tidak ada yang paling hina daripada dia. Gangkanna seddi wettu, jamaah dimuliakan Allah, karena keputusasaannya, nasenni alena liwa anrasa-rasangenna ri lino, engka nangkalinga seddi to panrita ri saliweng kampong. Tetangga kampung ada dia dengar ada orang ulama yang bijaksana. Akhirnya nalaui ero to panritae, Pak. Dalam rangka untuk mengadukan nasibnya. Maddengngi alena. Mengeluh kepada ulama tersebut. Aga naseng? Tabe Puang, iya nakafa to manrasa-rasana lino, de'na gaga liwa anrasa-rasakku. Saya mungkin adalah orang yang paling termiskin di dunia. Aga naseng ro ulama e, Pak, makkeda maga memekko. Muaseng alemu liwa anrasa-rasangemmu. Aga naseng? Makkeda de kasi, kadang minuka, kadang manreka sessoe, kadang tidak. Nariolo mai mega waramparakku, magero nala Puang Allah Ta'ala, napakasi-asika. Wah, napanrasa-rasa tongaka Puang Allah Ta'ala. Aga macawa-cawa ero to panritae, Pak. Aga naseng to panritae? Makkeda kira-kira niga sala? Aga naseng anak burane, kada sala Puang Allah Ta'ala. Maga nala maneng waramparakku. Kenapa Allah miskinkan saya? Kenapa Allah timpakan saya kesedihan, penderitaan yang berkepanjangan? Padahal napi cinampe maranrasa-rasa, Pak. Aga naseng to panritae, kalau begitu, maukah saya waja itu cawali jarimmu 1 juta? Jual itu tanganmu sebelah kepada saya, saya nilaikan harganya 1 juta. Aga naseng ro anak burane, wah, sembarang to idi bela. Maneng kelo sita telli jarikku cawali 1 juta. Aga pale ufaki matu? Makkeda siro tu panrita kada, "Makkutu pale dua-dua, wajai 2 juta." Kada seddi lagi de ulle balui, apalagi dua. Ajemu pale. Telluni tu he. Welli 1 juta, jadi 3 juta. Setiap tubuhnya, Pak, setiap potongan-potongan tubuhnya, iyaro to panritae nataroangi elli. Jarina cawali 1 juta. Cawali si pemeng 1 juta. Ajena makkuto, Pak, 1 juta. Cawali 1 juta, berarti 4 juta. Dan setiap organ tubuhnya, setiap potongan tubuhnya itu dinilai 1 juta. Aga naseng ero anak burane, kada ujanenni kapa. Ujanenni kapa tu. Nah, maksud tujuan saya di sini hanya untuk mengadukan sarekkoammaki talakka kasi laleng, diberikan saya solusi. Maga tu tapanrasa-rasa lanreka. Na elo telli tu watakkaleku hi. Na engka mopi watakkaleku liwa anrasa-rasaku. Magani akko de igaga. Apa kata tu panrite, Pak? Ulama itu mengatakan, "Wahai anak muda, ternyata kau itu bukan orang yang termiskin di dunia. Ternyata engkau adalah orang kaya di dunia." Apa iya tu watakkalemu ternyata mengandung nilai puluhan juta. Namuaseng tu mbe alemu kasi-asi he. Na to sogi ko tu pale. Akhirnya jamaah dimuliakan Allah, tappa langsung sadar silalona aro anak burani, tappa langsung melo toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala masihlah puluhan juta menyisakan dalam dirinya. Artinya jamaah dimuliakan Allah, yakko nakennaki paccoba, aja lalo taitero paccobana. Taitero hikmana, aga nasesa Puang Allah Ta'ala. Pappada-pada iya anak burane, Pak. Diale waramparanna maega pole Puang Allah Ta'ala. Nasenni alena to kasi-asi. Padahal ternyata Allah masih menyisakan puluhan juta dalam dirinya. Pappada-pada mato itu idi ibu-ibu e. Biasa tu masussa pappaneddinna ibu-ibu e akko tabbe doi'na 100 sebbu. Kenapa? Magi na masussa pappaneddinna? Nasaba iyero naitai anu nalai Puang Allah Ta'ala. De naite anu nasesai Puang Allah Ta'ala. Contoh, engka doi'na ibu-ibu e, 1 juta. Laoi di pasa e, entah bagaimana caranya, meddui atau tabbe doi'na 100 sebbu. Lesu di bolana mappammula lettu'na gangkanna matinro, memme tinrona, mannenna matteru. Apa kenapa? Apa iyero de 100 sebbunna nanawa-nawai, Pak. Coba yakko naite apa yang disisakan Allah. 1 juta maddenna 100 sebbu. Masihlah Allah sisakan 900 ribu. Yakko appakkoro dipikkiri, Pak, itu yang dilihat, maka pasti akan muncul sifat tawaddu, rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura ciceng anre gurutta di Mangkoso, Pak. Tabrakan. Tabrakan, Pak. Secara kasat mata, de'gaga salama'na iye lapotto panrita. Tapi apa yang terjadi? Beliau tidak sedikit pun lecet dalam badannya. Kenapa jamaah dimuliakan Allah? Nasaba nasyukkuruki alena. Nasyukkuruki alena. Makkeda maneng kalena syukkuru na makkeppo-keppo otona, masolang otona. Aga naseng to panritae, "Alhamdulillah, otoku mi. Tinya mufa iya, nasalama muka Puang Allah Ta'ala." Iyetu otoe wedding mufa ijama, iyetu otoe wedding mufa yelli. Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko nakennaki, natujuki paccoba, yang paling pertama yang harus kita lakukan adalah ingat bahwa semua yang terjadi dalam kehidupan kita ini pasti itu adalah izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yakko melo isabbaraki aleta, melo inikmati cobaan yang Allah berikan, lihat apa yang disisakan Allah dan jangan kita lihat apa yang diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, insya Allah, manyameng pappanedditta ri wettutta natuju yasengnge paccoba. Dan alhamdulillah, di bulan suci Ramadan ini adalah salah satu caranya Allah untuk memberikan pelajaran kepada kita. Ri tangngassona, Pak, de tanre sesso bujuru, de taino sesso bujuru, Tetapi coba talihat, Pak, kita lihat di saat detik-detik berbuka puasa, nalakki Puang Allah Ta'ala pappinyameng. Puah, sikacami mattama werinu, sikaca iteggo, tappa langsung yallufai maneng anrasa-rasangetta siesso bujuru, yallufai lufu'ta, yallufai dekkata. Maksudnya bagaimana? Ternyata yallufai lufu'ta, yallufai dekkata, nasaba dinikmati apa yang Allah berikan kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan suci Ramadan ini, Allah berikan kekuatan sehingga mallalengi pikiratta, nabettu laleng atitta, nawedding ifaddufa lao ri ammala-ammala'ta, khususnya di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kita menyelesaikan seluruh amaliah-amaliah di bulan suci Ramadan ini sampai pada akhirnya Allah akan berikan gelar sang juara, yaitu disematkan pakaian piagam kebesaran, yaitu la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan saudara-saudaraku, sulessurekku, tomatoakku yang mungkin hari ini ditimpa cobaan, ditimpa musibah, diberikan ujian, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kesabaran. Innallaha ma'as sabirin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jamaah dimuliakan Allah, iyanaro kapang nawedding irampe ri wettu cinampai, mammagi-magi nafabbarakka Puang Allah Ta'ala, lebihnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekurangannya dari Al-Fakir Arifin, kepada Allah saya mohon ampun, astagfirullahaladzim, kepada para jamaah sekalian saya mohon maaf lahir dan batin. Akhirul kalam, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.